Ovako ti vidiš što ovo sad. Evo zubila. Nikog nisam čuo da ovo. Učili smo bismilu, tako počeli. Koji? Ti si najstariji od tebe trebamo. Tako je. Kaže, mene će biti strah bogati kad umrem, sjeli će mi tamo ući, bit će me strah, mrak. A Muzafir tu. Kaže, Fazila, neću, Boga mi, kad mi nam pani, šta si rađaš ti ugasni? Kaže Muzafir, Omere, ako je njima Allah upali, niko ti ugasni. Druge. Samo daj. Da do sada hoće reći Hafizani stari 50. godine, 49. pa kaže da se divno svakom ide na vrijeme. I ljudi, i djeca, strani djeca, kaže, nemojte ljudi uzmeti meni dam. To je sadaka i na glavu izdaštaja ta više osobe će kuće nje ne imaju jednu sadaku. Kogod uzmeš, dok do ove kuće duženi trajne dvari tako. Ovo se plaća. Ja sam doveo ovoga. Pa on je svakako naš. Dobro. Pa i ona je naša. Ovo da, ne. Dok ostane onda. Znaš šta je? Pa ćemo li prvo mlado vidjeti pa da se onda dogovorimo kako će? Ja, prvo, pa. Najprije mlada, dobro znaš kao ureći. Daj da je vidimo, evo to. Nije daj dok ti jedan je mlado. Pola. Evo, krenut ćemo. Pola. Daj mi ti Gula, zima ova pištol, daj. Daj, evo, ali ovo je da bude Hajli da sluša. Može, hodi sad samo da je vidiš. Hajde. I opet prepreka. Opet? Ja ću te plat da si ti skloniš. Kume! Šta kaže? Moram da im je i bosa, da im nema cipela. Šta kaže taj? Tu, majko. Evo tako. Hajde. Hajde. Nahajli da sreću. Hajde, puju. Sad nazad prostora, molim vas. Hoćemo, sine, hoćemo. Možete se igrati, sa nama što ne daju malo. Salam alejkum. Neka mi dole na Dečka, ja moram pomoći. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu ekber, Allahu ekber. Nermana. Jeda. To, bravo. Eto Hana Bubona, čeri. On the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol. And it's on, girl. Don't say no. Just say yeah. And we'll go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this Možete li kolo igrati? Zna li ko igrati? Hajde, Emad, igraj. Ajde kod mene.
beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you. Is it the look in your eyes, or is it this dancing juice? Who cares, baby? I think I wanna marry you. Well, I know this little chapel on the boulevard we can go. No one will know. Oh, come on, girl. Who cares if we're trash? Got a pocket full of cash we can blow. Shots of Patrol, and it's on, girl. Don't say no, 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 no. Just say yeah, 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 yeah. And we'll go, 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 go. If you're ready, like I'm ready. 'Cause it's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey baby, I think I wanna marry you.
Ja bih na samom početku da pozdravim sve prisutne i da počnemo. Dame i gospodo, prisustvujemo svečanom činu sklapanja braka između gospodina Pehlic Emada, rođenog 7.6.1989. godine u Bihaću, i gospođice Idrizović Nermane, rođene 16.4.1992. godine u Bugoju. Ovaj svečani čin obavit ćemo mi, državni službenik općine Bosanski Petrovac, gospodin Hadžalić Bajazić, i ja, Zarina Hajder, matičar općine Bosanski Petrovac, gospodin Latić Erdin i gospođa ili gospođica Spahić Ajda. Pošto mladenci nisu upoznati sa porodičnim zakonom, istim ćemo ih sad upoznati ukratko. Izvolite. Brak je zakonom uređena zajednica života žene i muškarca. Bračni partneri ravnopravni su u braku. Bračni partneri dužni su jedan drugog biti vjerni, uzajamno se poštovati i pomagati. Bračni partneri sporazumno određuju mjesto stanovanja. Bračni partneri sporazumno i ravnopravno odlučuju o rađanju i podizanju djece, o uređenju međusobnih odnosa i obavljanju poslova u bračnoj sa porodičnoj zajednici. Budući bračni partneri mogu se danas sporazumjeti da će nakon sklapanja braka može svaki bračni partner zadržati svoje prezime, mogu kao zajedničko prezime uzeti prezime jednog od njih. Kao zajedničko uzeti prezimena oba bračna partnera. Može svaki od bračnih partnera ili samo jedan bračni partner svom prezimenu dodati prezime drugog bračnog partnera i svaki od partnera ili samo jedan bračni partner prezimenu bračnog partnera dodati svoje prezime stečenu i posebnu imovinu. Poklon trećih osoba koji su učinjeni za vrijeme trajanja bračne zajednice u novcu i bilo kakvim drugim pravima